Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapele kanalera sekulako beroa sargori egiten duen egun honetan. Eta laiztera ziko naizen eskurtzo bat eta barra arratsaldetan zuzenekoak eta egun ez detatu harko ditut. Eta bakaina apur bat eman nahi diot honi. Beraz, zarantzarik gabe aurrera goaz. Míralos, chaqueteros. Me pone enfermo pensar en el tiempo que he tenido que aguantar toda esa mierda de Hornigold. Veo que eres un hombre de principios, Capitán Hornigold. Un hombre a quien creo poder confiar mis ideas. Fe, Charles, sobreviviremos a esto con nuestro orgullo intacto. Eso sí que es tener confianza. ¿Tienes un plan que quieras compartir? Nassau es historia, eso está claro. Yo digo que nos larguemos esta noche y nos reunamos en mi guarida. Me gusta. ¿Qué idea tienes? Los británicos han desembarcado sus suministros. Si les birlamos pólvora y alquitrán, haremos un brulote y lo enviaremos directo al bloqueo para volarlo en 1000 pedazos. Bien. Usaremos la nave de Rackham. No es un buen capitán. Mi conciencia está tranquila. Bien. Tú encárgate de la pólvora y yo haré lo propio con el alquitrán. Vale, paciencia. Hori da gure zientzia. A ver, ¿dónde jaitsiko naiz?
Vale, guas. I'm far less peppered than those cheap Spanish harlots, I assure you. Oh dear. I believe I've made myself clear. You're playing a fatal game. No way. They should ship him to Bedlam. Not a... Hell. Oh, Johnny. Not sure that the sea light didn't embark against you soon. Nah, I'll rest a while in a old dog.
Un cofrito. Vale. Bi lortut. Anything better than pull the hair off each other's chest. Faster, ladies. You don't leave till it's done. Careful with that, you dullard. To move on, I didn't hire snails. Make haste with another load after this. Careful with that, you dullard. Faster! We'll not be losing him! Hurry! I'm no part of it. Don't mind me. Blast it all! He's lost us!
Stop there. baby, ya. Hemen sufritzen. Ia giltzaduna itzultzen baden ona. Interloper, raise the alarm! I'd hide here. Bueno, sufritzen hemen lapurtu arditudan gauzetan, oso ondo ez naizelako kasu honetan eramaten. Badaude momentua jokoa nahiko estresagarriak direla. Baina beno.
Nork ikusi nau. Served out not too long ago. Who saw what happened? We're the ones. We're not going anywhere. Got him sighted. The watch won't appreciate such bravado. Heavens above, he's been erased. Heavens above, he's been erased. Got a clear shot on the little boy. You come back here, you mad maggot! Quicker! Idiot's trying to lose us! You'll go down like a sack of potatoes. Bloody! Try to get back some money. Break his nose. Lo he hecho gehiago.
Uf. A ver, joko oso ondo dago, baina misio batzu nahiko zailak egiten zaizki. Bueno, zailak. This is no place for you. Hey! Hold a moment, Squire. Go! I've got a shot! Slowly, right? Vale, lo agarro. The gunner will have your head. I can get it from here. Bastards in my sights. It's Gateway! Leave off, Rex. pirata! I've got some cove right for picking. ¡Pirata! ¡Pirata! ¡Corred! ¡Ese es el temible Capitán Gateway! ¡No! ¡Déjeme en paz! ¡Coja mi dinero! ¡No me mate! I'm not here. You didn't see me. Please, Vale, guazen. Platina suposatzen dela jokoa pasatzea X denbora baino lehenago. Venga, os retrasáis. Es este maldito cáñamo. Teniente, Señor, el Comodoro teme una revuelta. Nos ha ordenado hundir los malditos barcos piratas anclados en ese puerto esta noche. ¿contra el deseo del gobernador? Es una orden directa, soldado. Tomarás posesión del galeón anclado y esperarás órdenes del Comodoro. ¿Está claro? Sí, señor. Cabrón artero. Alguien debería degollar al Comodoro antes de que dé esa orden. ¿Eso crees? Si no, nos quedaremos varados. Bien, yo lo mataré. Habéis perdido el juicio. No participaré en el asesinato del Comodoro. Es un hombre del rey. No podemos arriesgarnos. Vete. Te estaré esperando. Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain.
¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a estos dos hombres! ¡En mi sight! Y al Comodoro investigar sobre Wilson Rogers, le pagan y cosas por el estilo. Y los habrán inventado. ¡Hombre! ¿No pensás que el gobernador se Uf, gauza hauek gorrotu ditu. Misio mota hauek. Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Adelante. Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a estos dos hombres! ¡Venga ya! Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Adelante. Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. Traed a estos dos hombres. ¡Venga ya! Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Adelante. Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles.
Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a esos dos hombres! Me cago en... Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. ¡Adelante! Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. Gorroto nahi eta gorrotu joko hau. Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Adelante. Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a esos dos hombres! Venga ya. Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Hostia, me cago en su... Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Adelante.
Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a estos dos hombres! ¡Puta madre! ¡Hostia! Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. ¡Adelante! Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. No te creas. Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. ¡Adelante! Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a esos dos hombres! ¡Hold, man! ¡Let me out of... Hostia puta. Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. ¡Adelante! Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a esos dos hombres! Don't mind me! I'm no part of it! Don't mind me! Got a clear shot on that little shite! ¿Qué? ¿Por qué? Me cago en su puta. Me cago en su Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. ¡Adelante! Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita, o peor aún, un católico. Podría ser peor. ¡Traed a esos dos hombres!
You there! Stop! Hold it on it, boys! Señor, tenemos información para el Comodoro. Un asunto urgente. Adelante. Hay mucha tensión entre Rogers y Chamberlain. ¿Cuál es el problema? Imagino que al Comodoro no le importan mucho los civiles. Y se rumorea que Rogers es algún tipo de jacobita. O peor aún, un católico. Podría ser peor. Traed a estos dos hombres. It must be hard. Al Comodoro despotricar sobre Bruce Rogers, llamarle pagano y cosas por el estilo. ¿Qué nos habrá inventado? ¡Silencio, hombre! No querrás que el gobernador se enfurezca contigo. Es un hombre enigmático. Bueno, a decir verdad, temo más al Comodoro. Es un tipo serio, sin sentido de humor. Me cago en... No vale. Tomad posiciones y aprestaos para correr cuando el Comodoro lo ordene. Sí, señor. Come on, don't lose the shit! I'll make you hot, boy! Faster! We'll not be losing it! How long can you keep this up?
This side is clear as day. Recordad nuestro objetivo, muchachos. Debemos agujerear todos los malditos barcos piratas anclados en el puerto del norte. Si dudáis del honor de nuestra causa, y si mi desavenencia con el cobarde del gobernador os causa ansiedad, sois libres para bajar de mi navío y permanecer en tierra. ¡Arriba, muchachos! ¡Arriba todos! ¡Preparaos para largar las rayas! ¡Eso es! ¡Subid tan rápido como podáis!
slip. Man wants energy for the... I'm not a dull. Give me a booze here inside, and I'll do what's needed. But when devil's counts. Old mine. El gobernador nos ha dado su perdón, Comodoro. No, la picotará. ¿Es que la palabra de un hombre ya no significa nada? ¿Acaso la sífilis te nubla el cerebro? ¿A qué tanto encono para proteger esta miseria? Sois parásitos que se alimentan del trabajo de los honrados. En eso me parezco mucho al rey Jorge. No eres más que un campesino. Puede que tomes mi vida, pero eso no hará que la tuya mejore. ¿Sigues hablando por algún motivo? Si no fuera por ese idiota del gobernador Rogers, os habría colgado de vuestros propios mástiles. Ratas. A todos. El Comodoro ha muerto. ¿Listos? Casi. Tuvimos un problema con el galeón porque un par de... ¡Maldita sea! ¿Ibas a encender eso aquí, patán? Aquí hay suficiente pólvora para volar toda Nueva Providencia por los aires. Déjame, amigo. Ya me has zurrado. Como decía, unos casacas rojas requisaron nuestro galeón. Tenemos que aniquilarlos para usar sus cañones y romper el bloqueo.
No te alejes del brulote, capitán. Manténlo a flote. Nuestros enemigos patrullan estas aguas. ¡Soltad vela! ¡Vamos! Los británicos nos persiguen, mira. ¿Os habéis enterado? ¡Impacto inminente! ¡Ja, ja! ¡Se irán directos al infierno! ¡Fuego! Capitán. ¡No! ¡Ah! Esperamos órdenes, capitán. ¡Fuego! Es más débil, capitán. ¡Damos prisa! ¡Están expuestos! ¡Dale su merecido, capitán! ¡Fuego enemigo! ¡Fuego! Ataquémosle ahí y se irá a pique. ¡Fuego! ¡Fuego! Mira, capitán, ese es su punto más débil. ¡Fuego! Que no hundan el brulote. Es nuestra mejor baza. Habéis fallado. ¡Fuego! Mira, capitán, ese es su punto más débil. ¡Fuego! ¡Listos para abrir fuego! ¡Vas a hundir el barco, Kenway! ¡Fuego! He fallado. Está bien. ¡Subid y replegad las velas! ¡Soltad y a por el viento! ¡Desplegad y ajustad la mayor! ¡A toda vela! ¡Aguantará! ¡Soltad! Venga ya. Berrireme orduerdi gehiago. Venga. No te alejes del brulote, capitán. Manténlo a flote. Debemos tener cuidado. Son aguas bien defendidas, capitán. Los británicos nos persiguen, mira. ¡Prestad, zoquetes! ¡Desplegad todas las velas! ¡Desplegadla, muchachos! ¡Preparaos! ¡Vamos a chocarnos! ¡Fuego enemigo! ¡Fuego! ¡Puestos! ¡Disparemos! ¡Ya casi está! ¡Fuego! ¡Ahora podría inutilizarlo! ¡Que avaine el viento! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! Me cago en su prisa. No te alejes del brulote, capitán. Manténlo a flote. ¡Soltad puño! Los británicos nos persiguen, mira. ¡Velas enemigas, capitán! ¡Fuego! ¡Condenada vista! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! ¡Es vulnerable, capitán! ¡Trabajamos con fuego! ¡Cuando ordenes, capitán! Es nuestra mejor baza. ¡Para allí! ¡Nos desarbolará! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Fuego del justo mar! allí! ¡El trinquete a media! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Punto débil está allí! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Fuego! No te alejes
desde el brulote, capitán. Manténlo a flote. ¡Fuego enemigo! ¡Concéntrate en la labor que te ocupa! ¡Viene, rápido, capitán! Kenway! ¡No los ¡Fuego! ¡Recargando! ¡Fuego enemigo! ¡Velas! ¡A toda! ¡Fuego! ¡Tenemos que darles a esos cabrones! ¡Fuego! ¡Podría inutilizarlo! ¡Fuego! Desde el brulote, capitán. Manténlo a flote. ¡Por los pelos! ¡Amarrad el trinquete! ¡Fuego enemigo! ¡Hasta el último trapo al viento! En el brulote. Es nuestro mejor bajo. ¡Vamos con brío! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! ¡Estamos bien! ¡Vamos a chocar! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! ¡El punto débil está allí! ¡Fuego! ¡Punto del mar! ¡Maldición! ¡Eso debe arreglarlo un carpintero! ¡El brulote está a punto de explotar! ¡Aléjate! ¡Fuego enemigo! ¡Cuidado, Edward! ¡Cuidado, capitán! ¡Para muy rápido! ¡Fuego enemigo! ¡Hemos pasado! Esquiva la flota y volveremos a casa como hombres libres. ¡Capitán, morteros! Sin presión, Digo de esto. ¡He soltado una buena andanada! ¡No resistiremos otro impacto! ¡Fuego! ¡Esto está muy dañado! ¡Hacemos algo! ¡Fuego! ¡Muy deprisa! ¡Estamos listos! ¡Cuidado! ¡Fuego! ¡Cañón listo! Es como un cataclismo. ¡Arded, cabrones! Y epa, chaval, justo en ese momento... ¡Meteos el perdón por el culo, gobernador! Brincan como si hubiesen conseguido morir. Gauza da, irasi dugula. Itxasontzia zeo zerbertu dezakegu. Hola, Kid. ¿Te has perdido lo bueno? Sí. Una pena lo de Nassau. Y la espantada de Barba Negra. Oh, ya veremos lo de Thatch. Vane ha ido en su busca y yo le seguiré en breve. ¿Esto es lo que queda de vuestro experimento democrático? Sí. Aquí hacemos lo que nos place y a nuestro ritmo. Por el amor de Dios, Edward. ¿Es que tu olfato solo capta el hedor de los ricos? ¿Qué mosca te ha picado? La realidad, amigo. La realidad. Cuida de que este borrachín no te arrastre a la bebida. He vivido más que la mayoría de los hombres como yo.
Bazen urrengo helburua. Didn't have the moonshine. ¿Podemos hablar? Necesitaré dinero para construir el astillero, capitán. Cuanto antes tenga el oro necesario, antes dominaremos los mares. Asko sufrituta baina lortu genuen. ¿Qué es lo que vas a querer hoy? Quizás luego. Buenas noches, Edward. El capitán al timón. Eren behar ditugu hornigaiak ere bai, gauzatzako betzeko. ¡Trinquete! ¡Juanete! ¡Juanete mayor! Ila duzunean hornigaiak ez. Burra berde. ¡Hombre a flote! ¡Creo que está vivo! Egurra da behar dugu. ¡A favor, capitán! ¡Restos flotantes! ¡Parece un botín! Burga ya. ¡Plegad la gavia! ¡Recoged el de sobremesana! ¡Plegad toda! ¡Tirad con fuerza! ¡Recoged velas! El capitán está chapoteando.
hemen ere hogeita hamabi gradu egingo ditu. El capitán al timón. Desplegad la vela mayor a la mitad. Gavia y Juanete mayor. ¡Vamos! ¡Aquí! ¡Hay un botín a flote! ¡Estamos listos! ¡Menos vela! ¡Salgamos del viento! ¡Dad el trinquete y amarrad la gavia! ¡Os voy a ensartar como a un cerdo! ¡Traedlos a su perdición!
Uníos o morid. Tengo que desgalizar. Ha sido duro. Necesitamos un buen trabajo de carpintería. Hala. Egia esan dezakizu. Bai. El capitán al timón. ¡Liberad la mayor! ¡A toda vela! ¡Aguantará! ¡Desplegad el Juanete Mayor! ¡Dejad que amaine el viento! ¡Esas velas! ¡Con ganas he dicho! ¡El tiempo no ayuda, ¡Capitán, a esquimón! ¡Restos de un naufragio! ¡El viento se está levantando! ¡Que amaine el viento! ¡Aflojad, mayor! ¡Amarrad Juanete! ¡Viene un temporal, capitán! Ese viento pinta mal.
¡Desplegad vela! ¡Vamos! Mira, capitán, el mar se revela ante nosotros. ¡Vamos, todos a sus puestos! ¡Plegad Juanete y Juanete mayor! ¡Anudad el trinquete y amarrad la gavia! ¡Desplegad todas las velas! ¡Soltad velas con más ganas! Nos acercamos a un fuerte, capitán. ¡A favor, capitán! ¡Botín a la deriva, capitán! ¡A favor, capitán! ¡Un hombre a la deriva, capitán! ¡Plegad la gavia! ¡Alzad las velas de proa! ¡Vamos rumbo a tierra, capitán! ¡Amarrad! ¡Amarrad! ¡Capitán por la borda! Lo que está como arraso, tío. ¿Alguna novedad de vos? Capitán al timón. ¡Desplegadla toda! ¡Soltad puños de escota! ¡Dejadlo, chicos! ¡A estribor, capitán! ¡Eso es un cargamento, capitán!
¡Amarrad el trinquete! ¡Proa! ¡Menos viento! ¡Plegad las velas! ¡No con todas las fuerzas! ¡Capitán al agua! Capitán al timón. ¡La mayor! ¡Vamos! ¡Tanta vela como podáis! ¡Soltad velas, muchachos! Marrasoriques. ¡Dejad solo la mayor! ¡Vamos, muchachos! ¡No paréis! Vale. Eres una verdadera decepción, Thatch. Dice que ha decidido quedarse. Que se pudra. Y el diablo con los que decidáis hundiros en el olvido junto a este miserable. Ese hombre es un imbécil. Sé que has venido para llevarme a casa. Y agradezco tu fe en mí. Pero tras el fin de Nassau, me siento acabado. Yo no opino lo mismo, amigo. Pero no te obligaré a cambiar de idea. ¿Aún sigues buscando a ese tal sabio? Sí. El mes pasado, capturando un botín, oí que un tal Roberts dirigía un barco de esclavos llamado Princesa. Quizá te interese. ¿El Princesa? Gracias, Thatch. Ahora no te quedes ahí con cara de pasmado. ¡Estamos celebrando mi retiro! ¡Dadle a este hombre su desayuno!
Guardadme algo, ¿eh? You're the wig maker. I want no trouble playing. Jenkins, ¿alguna novedad? ¿Qué es eso? ¿Seguro que no te has traído a una de esas ratas pegada a tus talones? Estate atento. Stevens, no quiero sorpresas. Sí, señor. Asegura el otro lado y vigila el camino. Sí. Entre ellos había un desertor que recordaba a mi cara. Lo degollé antes de que abriera. ¿Te ha visto alguien? No creo, señor, pero es posible que Gameway sospeche algo. No se pasa casi nada. Háblame de la... Buena reunión, señor. Casi todos están borrachos. Mucho mejor para nosotros. Háblame de Edward. ¿Qué tipo de hombre es? Es Natch, señor. O así se hace llamar. Pues ese cabrón es un chiflado. Vaya que sí. Está como una regadera. Habla bien y dame más información. A ver, señor. Pues por ejemplo, me gusta mucho beber. Pero cosas un poco raras. Por ejemplo, al ponche de ron normal de polvo. ¿He oído bien? ¿Dices que bebe polvo? Gorroto ditu gauza hauek. Coward! Get back here! Bastard's trying to get away! Entre ellos había un desertor que recordaba mi cara. Lo degollé antes de que abriera la boca. ¿Te ha visto alguien? No creo. No creo, señor, pero es... I'll deliver out, mate. He's off! I'll come back here, you! He's off! Entre ellos había un desertor que recordaba mi cara. Lo degollé antes de que abriera la boca. ¿Te ha visto alguien? No creo, señor, pero es posible que Gameway sospeche algo. No se pasa casi nada. Háblame de la playa. Buena reunión, señor. Casi todos están borrachos. Mucho mejor para nosotros. Háblame. Begira tú. Entre ellos había un desertor que recordaba mi cara. Lo degollé antes de que abriera.
abriera boca. ¿Te ha visto alguien? No creo, señor, pero es... No creo, señor, pero es posible que Kenway sospeche algo. No se le pasa a casa. Háblame de la playa. Buena reunión, señor. Casi todos están borrachos. Mucho mejor para nosotros. Háblame de Edward Leach. ¿Qué tipo de hombre es? Es Thatch, señor, o así se hace llamar. Pues ese cabrón es un chiflado. Vaya que sí. Está como una regadera. Habla bien y dame más información. A ver, señor. Por ejemplo, le gusta mucho beber, pero cosas un poco raras. Por ejemplo, al ponche de ron normal. Back here, you coward! Harry. Ay. Entre ellos había un desertor que recordaba mi cara. Lo degollé antes de que abriera. ¿Te ha visto alguien? No creo, señor, pero es posible que Kenway sospeche algo. No se le pasa casi nada. Háblame de la playa. Buena reunión, señor. Casi todos están borrachos. Mucho mejor para nosotros. Háblame de Edward. O así se hace llamar. Pues ese cabrón es un chiflado. Vaya que sí. Está como una regadera. Habla bien y dame más información. A ver, señor. Pues por ejemplo, le gusta mucho beber. Pero cosas un poco raras. Por ejemplo, al ponche de ron normal. ¿He oído bien? ¿Dices que bebe pólvora? Sí, para llamar la atención. Y la semana pasada reunió a varios de sus hombres y los obligó a quedarse en la bodega de su barco mientras llevaba puro piones en la necesidad. Y nosotros aquí, como si estuviésemos entre un millón de pozos del infierno. Dios santo. ¿Por qué lo hizo? Quería poner a prueba su tripulación, su fortaleza o algo así, porque él siempre resultaba ser el más resistente. Por un momento pensé que iba a morir allí, salvaje. No temas, soldado. Este será su fin. Vamos, es la hora. Rápido, envía la señal. Y no olvides este día. ¿Pero qué diablos? Allí es más débil, capitán. ¡Fuego! ¡Lo hemos fallado!
sus órdenes, capitán. ¡Cuidado, capitán! ¡Vas a hundir el barco, Kenway! ¡Agarrad las gavias del guanete! ¡Vamos, motorantes! ¡Soltad más vela! ¡Maldita sea! ¡Listos para rugir! ¡Disparan morteros, capitán! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Esa bestia nos hundirá! ¡Cambia el rumbo! ¡Encallaremos! ¡Plegad trinquete y poned de mayor! ¡En marcha! ¡Esas velas! ¡Agarraos! ¡Kenway! ¡Amarrad el trinquete! ¡Más vela! ¡A toda! ¡Cuidado, Edward! ¡Fuera de su alcance, capitán! ¡El casco está muy de fuego, enemigo! ¡Fuego, enemigo! ¡Fuego! Me cago en San Cristóbal. ¡A las guardias! ¡Moveos y no ¡Trinquete! ¡Juanete! ¡Juanete mayor! ¡Usa el mortero! ¡Fuego! ¡Esta sección está en las últimas! ¡Agarraos! ¡Listos para abrir fuego! ¡Fuego! ¡Están expuestos! ¡Dale su merecido, capitán! ¡Disparan morteros, capitán! ¡Fuego! ¡Mira, capitán! ¡Ese es su punto más ¡Fuego! débil! ¡Tiene mucha potencia de fuego! ¡Guardia! ¡Vas a hundir el barco, Kenway! ¡Fuego! ¡Nos damos prisa! ¡Ataquémosle ahí y se irá! ¡Fuego! ¡Recargad! Esta vez no fallaré. ¡Fuego! ¡Están expuestos! ¡Dale ¡Fuego! su merecido, capitán! ¡A la vista! ¡Capitán, portero! ¡Da la orden, capitán! ¡Fuego! ¡Allí es más débil, capitán! ¡Fuego! ¡Fuego! ¿Está bien amarrado? ¡Fuera de su alcance, capitán! Me cago en San Cristóbal. ¡Desplegad todas las velas! ¡Morteros, Kenway! ¡Fuego! ¡Nos han acertado! ¡Fuego! ¡Pero con graves daños! ¡Fuego! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! ¡Hacen fuego justo allí! ¡Fuego! ¡Vamos muy deprisa! ¡Fuego! ¡Para allí! ¡Nos desarbolará! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡El punto débil está allí! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Es la labor que te ocupa! ¡Ordenad la gavia! ¡Soltadla toda! ¡Retirada! ¡Marcha! ¡Esa bestia nos hundirá! ¡Fuego!
con brío! ¡Usan morteros! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Fuera de su alcance, capitán! ¡Esa sección está en las últimas! ¡Fuego! ¡Para allí! ¡Se ¡Fuego! ¡Listos para... ¡Han acertado! ¡Fuego! ¡Abre fuego! ¡Justo allí! ¡Estamos a punto de ¡fuego! ¡Señor! Cago en Dios, el puto barco, putos ingleses. Mi puta España. ¡Todo el mundo a sus puestos! ¡Desplegadla toda! ¡En la escuela! ¡Disparen con morteros! ¡Fuego! ¡Hemos sufrido daño! ¡Necesitamos tiempo! ¡Está demasiado cerca! ¡Agarraos bien! ¡Listos para disparar! ¡Vulnerable, capitán! ¡Fuego! ¡En ello! ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Están muy expuestos! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡No podemos ir tan rápido! ¡Fuego! ¡Dejad solo la mayor! ¡Tienen mucha potencia de fuego! ¡Más distancia! ¡Fuego! Allí un buen disparo podría inutilizarlo. ¡Fuego! Recargad. Esta vez no fallaré. ¡Fuera de su ¡Hasta el alcance, último capitán! trapo al viento! ¡Ahora falta tiempo para repararlo! ¡Fuego! Aquí es más débil, capitán. ¡Fuego! ¡Ese acantilado nos explotará! ¡Ocúpate del timón o nos hundiremos! ¡Retirada! ¡Esa bestia nos hundirá! ¡Es grave! ¡Nos han hecho astillas, capitán! ¡Fuego! ¡Nos ha dado! Me cago en su puta madre, puto fuego. ¡Preparad baterías! ¡Morteros, Kenway! ¡Soltad vela! ¡Vamos! ¡Ahí está! ¡Nos han acertado! ¡Impacto! ¡Cuando ordenes, capitán! ¡Fuego! ¡Agarraos fuerte! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Ven allí! ¡Nos desarbolará! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Lenin está allí! ¡Fuego! ¡Listos para disparar! ¡Tirad vela! ¡Tienes mucha potencia! ¡Capitán, abre fuego justo allí! ¡Fuego! ¡Trabajamos con brío! ¡Fuego! ¡Abre fuego justo allí! ¡Soltad la
cago en su puta madre. ¿Por qué? Creo que no es. ¡A vuestros puestos! ¡Canta vela como podáis! ¡Soltadla! ¡Hará falta tiempo para... ¡Ahora podríais utilizarlo! ¡Ya casi está! ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Y es vulnerable, capitán! ¡Fuego! ¡Fuera de su alcance, capitán! ¡Fuego! ¡Capitán! ¡Un disparo certero allí! ¡Fuego! ¡Mortero Kenway! ¡Han hecho saltar unos cuantos más! ¡Pero resistimos! ¡Cierran de nuevo! ¡Estamos acabados! ¡El barco se va a pique! Puta, amenazado. Un gorroto de ¡Amarrad y plegad todas! ¡Recoged con todas vuestras fuerzas! Se agarró todo. El capitán al timón. ¡Soltad la mayor! ¡Soltadla toda y aprovechad el viento! ¡Gavia y Juanete Mayor! Is where the cocks do crow. We're all bound over the mountain. And if we drown while we are young, wavy Susiana, it's better to drown than to wait to be hung. We're all bound over the mountain. Oh, growl ye may, but go ye must. Wavy Susiana, if you growl too hard, your head they'll bust. We're all bound over the mountain. Socks, you cocks, and ¡Plegad Juanete y Juanete Mayor! ¡Recoged el de sobremesana! And go below to your old ¡El tiempo no ayuda, capitán! Acabaremos en el fondo del mar, capitán.
diablo marino, capitán. Mira, capitán, el mar se revela ante nosotros. Edward, no podemos dejar que ese monstruo nos atrape. ¡Ola gigante a babor! ¡Agarraos! ¡Desplegadla toda! ¡Agarraos, impacto! ¡Agarraos bien! Mira, un diablo marino, capitán. ¡Amarrad un poco las velas! ¡Ajustad la gavia! ¡Hasta el último trapo al viento! ¡Hacemos el viento con todo lo que tenemos! ¡Fuego! ¡Vamos a embestirlos, capitán! Los tiburones cenarán bien hoy. ¡Aquí es vulnerable, capitán! ¡Fuego! ¡Listos para disparar! ¡Dejad que amaine el viento! ¡Plegad, digo! ¡Plegad el trinquete! ¡A toda vela! ¡Aguantará! ¡Vamos a toda vela! ¡Menos vela! ¡Salgamos del viento! ¡A media vela! ¡Que conozcan el infierno! ¡Defended la cubierta, muchachos! ¡No dejéis que nos aborden! Hemos sufrido daños que hay que reparar. No podemos ignorarlos.
El capitán al timón. ¡Soldadía por el viento! ¡Soltadla toda! ¡En marcha! ¡Subid a las jarcias! ¡Vamos! ¡A babor, capitán! Eso es un cargamento, capitán. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. Go, boys, go, boys, go. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. ¡Vamos a chocar con ellos! She's lovely down below, boys. ¡A vuestros puestos, gusanos! ¡Se aproximan problemas! ¡Guter! ¡Españoles! Parece que están solos. ¡Fuego enemigo! ¡Ocúpate del timón o nos hundiremos! ¡Poned rumbo al norte, muchachos! ¡Vamos en busca del capitán Thatch! Eres una verdadera decepción. Teniente, ¿estáis ahí? Quédate. Y dispara todo lo que se mueva. ¿Alguna novedad? Entre ellos había un desertor que recordaba mi cara. Lo degollé antes de que abriera. ¿Te ha visto alguien? No creo, señor, pero es posible que Kenway sospeche algo. No se me pasa casi nada. Háblame de la playa. Buena reunión, señor. Casi todos están borrachos. Mucho mejor para nosotros. Háblame de Edward. ¿Qué tipo de hombre es? Es Thatch, señor. O así se hace llamar. Pues ese cabrón es un chiflado. Vaya que sí. Está como una regadera. Habla bien y dame más información. A ver, señor. Pues, por ejemplo, le gusta mucho beber. Pero cosas un poco raras. Por ejemplo, algo de ron normal le echa un poco de polvo. ¿He oído bien? ¿Dices que bebe pólvora? Sí,
para llamar la atención. Y la semana pasada reunió a varios de sus hombres y los obligó a quedarse en las negros barcos mientras quemaba sulfuro y otros similares esclavos. Y nosotros allí, como si estuviésemos entre 1 millón de mozos del infierno. Dios santo. ¿Por qué lo hizo? Quería poner a prueba su tripulación, su fortaleza o algo así, porque él siempre resultaba ser el más resistente. Por un momento pensé que iba a morir allí, salvaje. No temas, soldado. Este será su fin. Vamos, es la hora. Rápido, envía la señal. Y no olvides el ¿Pero qué diablos? ¡Hoy enviaremos a los hombres del rey a su tumba! El capitán al timón. ¡Retiraos! ¡Vamos! ¡Navío de guerra, capitán! ¡Es un ¡Fuego! navío de guerra! ¡No hemos fallado! ¡Cuando ordenes, capitán! ¡Fuego! ¡Vamos muy deprisa! ¡Capitán, portero! ¡Fuego! ¡Aprovechad el viento! ¡Fuego! ¡Puestos! ¡Disparemos! ¡Fuego! ¡Vamos en ello! ¡Fuego! ¡Un disparo podríais utilizarlo! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Directa al agua! ¡Porteros, Greenway! ¡Fuego! ¡Recargando! ¡Fuera de su alcance, capitán! ¡Fuego! ¡Necesitamos tiempo y un puerto en el que reparar los daños! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Ahí es vulnerable, capitán! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡No! ¡Ah! ¡Fuego! ¡Capitán! ¡Un disparo certero allí! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Fuera! ¡Alcance, capitán! ¡Amarrad la cable y cualquiera! ¡Hemos sufrido daño! ¡Resistimos, pero con graves daños! ¡Fuego! ¡Están muy expuestos! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Un buen disparo podríais utilizarlo! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Retirada!
¡Fuego! ¡Directa al agua! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Más distancia! ¡Fuego! ¡Condenada vista! ¡Pegad cuadrante y cuadrante mayor! ¡A toda vela! ¡Aguantará! ¡Dispara allí! ¡No te salvará! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Abre fuego justo allí! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Retirado! ¡Fuego! ¡Dispara allí! ¡No te salvará! ¡Fuego! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! ¡Por los pelos! ¡Fuego! ¡Recargando! ¡Fuego! ¡Listos para disparar! ¡Dejad que amaine el viento! ¡Ajustad la gavia, patanes! ¡Mirad de ellos con ganas! ¡Vienen! ¡Dadles muerte, muchachos! ¡Repeledlos! ¡Matadlos a todos! ¡Abriréis canal! ¡Vamos! ¡Todos en filas, Edward! ¡Dónde mataréis hoy, cerdo! ¡Venid a mí! ¿Puedes pasar, muchacho? ¿Puedes salir de esta? Venga ya. Ditut aste berriro horre itxasontzia. ¡Al abordaje! ¡Al abordaje!
¿Cómo te encuentras, Edward? ¡No me mataréis hoy, cerdos! ¡Venid a mí! ¿Puedes escuchar, muchacho? ¿Puedes salir de esta? ¡Este es el camino a la perdición! Venga ya, a ver. El trato gaitese. ¡Dejad todas las velas! ¡Hay que parar en seco! ¡Al abordaje, chicos! ¡Toma! ¡No! ¡Podríamos haber sido héroes! Vale, azkena lortu dugu. Que el diablo me lleve. Y el yardo.
caído? Capitán. Se ha condenado. ¡Desplegadla toda! ¡Soltad puños de escota! ¡Dejad solo la mayor! ¡Arrizad la mayor! ¡Recoged el palete de proa! ¡A babor! ¡Un náufrago con vida! ¡Tanta vela como podáis! ¡Soltad velas! ¡Listos para el abordaje! A estribor, capitán. Tenemos un botín a la deriva. A favor, capitán. Hay un cargamento a la deriva, capitán. ¡A babor! ¡Cargamento a la deriva! ¡Que avance el viento! ¡Aflojad mayor! ¡Amarrad panete! ¡Más vela! ¡A toda! ¡Velas fuera! ¡Mejor no podemos dejar que ese monstruo nos atrape! ¡A estribor! ¡Resto flotante! ¡Parece un botín! Hey! Well, heave it
¡Capitán! We're all bound over the mountain. And if we drown while we are young, baby Susiana, it's better to drown than to wait to be hung. We're all bound over the mountain. Oh, growl ye may, but go ye must. Baby Susiana, if you growl too hard, your head. Delbos, we're all bound over the mountain. Of socks, your cocks, and her two blocks. Way to Indiana, and go below to your old ditty box. We're all bound over the mountain. Oh, rock and shake, one more drag. Way to Indiana. Oh, bend your duds and back your bag. We're all bound over the mountain. ¡Una tormenta y bala! ¡Dejad que amaine el viento! ¡Subid y pegad a Juanete Mayor! ¡Un náufrago! ¡Creo que está vivo! ¡Hasta el último trapo! ¡A estribor! ¡Náufrago a la deriva! ¡Amarrad la gavia y el juanete! ¡Recoged el de sobremesana! ¡Capitán! ¡A estribor! Eso es un cargamento, capitán. Sally Brown, she's the gal for me, boys. Go, boys, go, boys, go. Sally Brown, she's the gal for me. It's down to Trinidad to see Sally Brown, boys. Go, boys, row, boys, row. Down to Trinidad to see Sally Brown, boys. She's lovely on the foreyard, she's down below, boys. Row, boys, row, boys, row. ¡Soltad la toda! ¡En marcha! That's all I want to know. ¡Desplegad todo el velamen! Oh, Captain Baker, how do you store your cargo? Row, boys, row, boys, row. Some I stow forward and some I stow aft. ¡A favor! 40 ¡Hacedme un or botín! more below, boys. Row, boys, row, boys, row. 40 fathoms or more below, boys. Oh, way high, and up she rises. Row, boys, row, boys, row. Way high, and the blocks is different sizes. Oh, one more pull, don't you hear the mate a bawling? Row, boys, row, boys, row. One more pull, that's the end of our hauling. Cuidado, capitán. Nuestros enemigos vigilan con atención estas aguas. Sally Brown, she's the gal for me, boys. Sally Brown, she's the gal for me,
¡Capitán, a estribor! ¡Restos de un naufragio! ¡A favor, capitán! ¡Un hombre a la deriva, capitán! ¡A favor, capitán! ¡Allí hay un botín flotante! ¡Plegad trinquete y ¡Cielo! poned de ¡Nueva Mar Brava! ¡Trinquete! ¡Juanete! ¡Juanete mayor! ¡Aprovechemos la tempestad! ¡Tormenta, capitán! ¡Plegad ¡Nada! todas las velas! ¡A favor, señor! ¡Hombre a flote! ¡Creo que está vivo! Get some sail upon her. Haul away your halyards. Haul away your halyards. It's our sailing time. Get her on her course now. Haul away your foresheets. Haul Creo que los hemos perdido. ¡Un diablo marino, capitán! ¡El tiempo no ayuda, capitán! ¡Veos! ¿No os habéis enterado? ¡Abajo! ¡Corremos! ¡Suelta la vista, capitán! Estaremos en el fondo del mar, capitán. ¡Estamos en su punto de mira, capitán! ¡Estás loco! ¡Soldad la zona y aprovechad el viento! ¡Amarrad el trinquete! ¡Jarcias! ¡Recoged todo!
El capitán... ¡Soldata mayor al viento! Vale, así hay una de la gata. Stormy weather, boys, when the wind blows, we're all together, boys, blow ye wind westerly, blow ye wind blow. Jolly sou'wester, boys, steady she goes. Up jumps the ale with a slippery tail, lines up aloft and reefs the topsail, and it's windy weather, boys, stormy weather, boys, when the wind blows, we're all together, boys, blow ye wind westerly, blow ye wind blow. Jolly sou'wester, boys, steady she goes. And then up jumps the shark with his 9 rows of teeth, saying, "You eat the dough, boys, and I'll eat the meat." And it's windy weather, boys, stormy weather, boys, when the wind blows, we're all ¡A favor, together. capitán! ¡Botín a la deriva, capitán! Blow ye wind blow. Jolly sou'wester, boys, steady she goes. Up jumps the whale, the largest snow. If you want any wind, well, I'll blow you a squall. And it's windy weather, boys, stormy weather, boys, when the wind blows, we're all together, boys, blow ye wind wester, blow ye wind blow. Jolly sou'wester, boys, steady she goes. ¡A favor, capitán! ¡Cargamento a la deriva! ¡A estribor, capitán! ¡Parece un botín! Es un chivo de talla gallego, macho. A ver, sin verdugo ahí. Así que han liquidado a Thatch. Mierda. Le superaban en número. No pude alcanzarlo. Que el diablo lo acoja era fiero, pero su corazón estaba dividido. Es difícil renunciar a la vida que conoces. Sí. Al idiota de mi padre le gustaba jactarse de que iba a adquirir un barco propio. Conseguiré un contrato de corso, Charlie. Tu viejo será capitán. Se ahogó en whisky sin navegar jamás. Escucha, Kenway. He estado dándole vueltas a ese plan tuyo. Ese observatorio del que siempre hablas. ¿Cómo sabemos que existe? Hay que encontrar un barco llamado Princesa. A bordo habrá un hombre llamado Roberts. Él nos guiará. Los esclavistas trabajan para la Real Compañía Africana. Busquemos una de sus naves y hagamos algunas preguntas.
rumbo llevamos? Buscamos barcos de esclavos. Cualquiera que trabaje para la Real Compañía Africana. No pretenderás traficar con humanos, ¿verdad? Por Dios, no, Ade. Ya deberías conocerme. Solo quiero información. Quiero saber dónde atraca el Princesa en su tiempo libre. ¿El Princesa? ¿Es de esclavos? Sí. Barbanegra me dijo que era probable que el sabio estuviera a bordo. ¡Desplegadla toda! ¡Desplegad el Juanete Mayor! Capitán, Bane acaba de hundir una goleta mercante. ¡Mierda! ¿Ese animal no es capaz de seguirlo acortado? ¡A favor, capitán! ¡Allí hay un botín flotante! Debemos de estar cerca. ¡Plegad trinquete y Juanete Mayor! ¡Arriba! ¡A toda vela! ¡Aguantará! ¡Subid ¡A a las favor! garcias! ¡Un ¡Vamos! náufrago con vida! No hundas el barco de esclavos, Kenway. Hay 300 inocentes a bordo. Lo sé, lo sé. ¡Fuego! ¡Parece un cúter! ¡Fuego! ¡Dale su merecido, capitán! ¡Al bot! ¡Plegad Juanete y Juanete Mayor! ¡Arras se marcha, capitán! ¡El barco del esclavista se va! ¡Maldito sea! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Recargad! Esta vez no fallaré. ¡Fuego! ¡Estamos listos! He fallado. Está bien. ¡Trinquete! ¡Juanete! ¡Nos ¡Sea ese capitán Bane! ¡Está soltando todo lo que tiene! Lo hundirá si no tiene cuidado. Nos acercaremos más. ¡Fuego! ¡Recargando! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Condenada! ¡Fuego! ¡Hemos fallado! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Condenada vista! ¡No podrán con nosotros! ¡Da la orden, capitán! Intentaré acercarme.
Venga. Persigue a esos cabrones que plantarían los que han hundido mi barco. Recuerda vuestro objetivo. El barco de esclavos, Kenway. Hay 300 inocentes a bordo. Lo sé, lo sé. ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Estamos listos! Set del peor. Venga. Persigue a esos cabrones que mandaría los que han hundido mi barco. Recuerda nuestro plan. Fuerte, capitán. Esos cañones llegan lejos. ¡Agarraos! El barco de esclavos, Kenway. Hay 300 inocentes a bordo. Lo sé, lo sé. ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Fuego!
Hostia. Venga, venga. Persigue a esos cabrones que mataría a los que han hundido mi barco. Compañero, recuerda nuestro objetivo. ¡Tenemos fuerte, capitán! ¡Esos cañones llegan lejos! ¡Estamos listos! ¡Fuego enemigo! Pisotearemos vuestros huesos sin piedad. ¡Para disparar! Cuidado, Kenway, queremos abordar el barco, no hundirlo. ¡Canta vela como podáis! ¡Listo! ¡Listos para disparar! Cuidado, Kenway, queremos abordar el barco, no hundirlo. No hundas el barco de esclavos, Kenway. Hay 300 inocentes a bordo. Lo sé, lo sé. ¡Amarrad un poco las velas! ¡Soltadla toda! ¡En marcha! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Fuego enemigo! No hundas el barco de esclavos, Kenway. Hay 300 inocentes a bordo. Lo sé, lo sé. ¡Fuego! ¡Desplegadla toda! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Soltadla toda! ¡En marcha! ¡Fuego enemigo! ¡Plegad la gavia!
cabrones Kenway. Mandaría a los que han hundido mi barco. Compañeros, recuerda. ¡Fuego, enemigo! ¡Amarrad! ¡Fuego! ¡Liberad la mayor! ¡Fuego! ¡Al fondo del mar! ¡Fuego! ¡Vamos, Kenway! ¡Hay 300 inocentes a bordo! Lo sé, lo sé. ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Fuego, enemigo! ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! ¡No hundas el barco de esclavos, Kenway! ¡Hay 300 inocentes a bordo! Lo sé, lo sé. ¡Dejad solo la mayor! Cuidado, Kenway, queremos abordar el barco, no hundirlo. ¡Desplegad todas las velas! ¡Fuego! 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 ¡Fuego, enemigo! Cago en San Cristóbal, su puta madre. Tío, y al puto juego de los cojones, tío. Venga. Persigue a esos cabrones Kenway. Mandaría a los que han hundido mi barco. Compañeros, recuerda. ¡A toda vela! ¡Aguantará! ¡Agarraos fuerte! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Fuego enemigo!
¡Hay 300 inocentes a bordo! Lo sé, lo sé. ¡Amarrad el trinquete! ¡Soldadla toda y aprovechad! Cuidado, Kenway, queremos abordar el barco, no hundirlo. ¡Amarrad la gavia y el juanete! ¡No hundas el barco de esclavos, Kenway! ¡Hay 300 inocentes a bordo! Lo sé. ¡Navegad como podáis! ¡Fuego! ¡Listos para disparar! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Ja, ja! ¡Se irán directos al infierno! ¡No hundas el barco de esclavos, Kenway! ¡Hay 300 inocentes a bordo! Lo sé, lo sé. ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Fuego! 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 ¡No hundas el barco de esclavos, Kenway! ¡Hay 300 inocentes a bordo! Lo sé, lo sé. ¡Que avance el viento! ¡Fuego! ¡Estamos listos! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Se irán directos al infierno! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Pescad a esos patanes! Vamos a subir, buscad al capitán. Venid aquí, rufianes, idiotas descerebrados. Pistolas y acero hacen más ruido que cuchillos y gritos, Bane. Ya me he hartado de todo eso.
Tú busca al capitán. Este capitán afirma que el Princesa zarpa de Kingston cada pocos meses. Muy bien. Marcaremos un rumbo. ¡Me habéis destrozado todo mi aparejo, macacos! ¡Me pagaréis por ello! ¡Mierda, Bane! Oh, Charles, estás hecho todo un matón. Deja de provocarme ya. Provocarte es mi pasatiempo favorito, Charles. ¡Muchachos! Veréis, los chicos y yo hemos celebrado un pequeño consejo mientras perdíais el tiempo con esto. Y han decidido que yo sería mejor capitán que unos insensatos como vosotros. ¡Te rebanaré el cuello, traidor! Y a este creo que lo venderé por 10 libras en Kingston, pero no puedo arriesgarme con 2 piezas como vosotros. Lamentarás este día, Rackham. Yo lamento casi todos. ¡Amarradlos! Al agua. ¡Te destriparé, Jack Rackham! ¡Te abriré en canal! ¡Te arrancaré las tripas y me haré un puto laúd con ellas! ¡Maldita sean! ¡Deja de gritar, Bane! ¡No sirve para nada! Vaya, vaya. Pero si es el temible Edward Kenway quien habla. ¿Podría el señor capitán decirnos cómo piensa sacarnos de este apuro con un navío sin velas ni timón? ¡Cierra el pico! No te muevas. Me quedaré con las ostras que has encontrado. Pobre infeliz. Si te dignaras a echar un vistazo, verías que la isla está llena de comida. Estoy buscando Patán. Encontré algo. ¡No! ¡No me sigas! ¿Me oyes? ¡No vengas tras de mí! Maldito desgraciado. Bueno, la 1 avisando arena, espero que izan zaizuela eta hurrengoan gehiago.